Samoa ole tali foilea o taimi whengata ona ole malanga almaliu maleoti e mawhaifoi ona latu awinatu ma awina mai tino maliu o e pele mai so se atu nuo lalolangi mala aunole e se tatupu funeral directors ile lua ono lua toru fitu o pea fiuane ile se fulu malebalu Norman Spencer Drive in Manuka City. Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa. Usi mai alau whaafafonga. Telefon mai Samoa ia so taitasi. Ua au mai amo oe ona o le langolango mai a le talofa voucher. Whatarofo no tātou o tunu ure nei foia so fau, tātou wheroai, usi mai a le whaafonga. O le wai ai ātunga lunga o le malo tausi vai ngā tupe o lo o tutoe, o le tuwhatufanga o le miliona lo na toru mo nisio i tu malo, e le i mai o na whaamatu i ai se leni, o na ubatoe lua masina whai le palo ta tele, ma o le popolenga i na nei whaalu ia tupe o lo o tutoe, e whai ai whaato sina. Wa whaeloa lea tūlanga e le minsta o tupe le fionga lau timu ia a fua wele se va ai. Ina ua sa ili sona fina ngalo e tusa o ātunga lunga, ua whaeleo le teitai o le vanga wha upu whai, o le wha tua i le atua Samoa ua tasi, i le whailoa inga matusi tala lea sa wharai le ua mawae. Ta mo malau whaafonga mai, o tupe nei ua tā ofi e le whainga malo tau api. O tupe ua umana pāsia lo ia e le pāle mene o Samoa. Ma e matua le ai,
le ai lava se malosi o seisi se iva na ngale pale meni to e tau fiai ma faia fetuna inga e tai ua matou maua i le aso le nei ia ua taofi uma tupe nei o le miliona lona tolu mulimuli o lea sa faapea o le faaiuga o le masina lenei e faamamulu mai tupe nei mo le atunu tamoa ma lau faafofoga mai o lea ua outou sisila mai ua ese lea lafua o lea ua tatou savali ai nei ua lē faia le faaiuga i luga o le vaai lautele i le manuia o le atunuu i fuafuaga ua uma na pasi e le palemene o ai le palemene na pasi aloa ia le palemene o Samoa le tofu o le itumālo uma e 5 sutasi o Samoa ma le taʻi miliona i le miliona lona tolu a lea ua o mai le faamatalaga i le aso lenei ua taofi uma i le malo tausi le tolu sefulu le fasefulu ma le valu o itumālo a le tolu ai tumālo o tolu ai tumālo ua uma i fafole latou taʻitolu miliona a o itumālo ia e fasefulu ma le valu ua logo ina mai aʻu i le so ua taofi uma e le malo tausi Le teitaʻi o le faatuatua i le atua Samoa ua tasi le susuga laʻauli le ua tea polata i vao fosi Smith o le ua faaalia le minista o tupe ua faatalideini fautuaga mai le lo ia sili le malo faapea le ofisa sili o le matagaluega o tupe le malo ma le suʻetusisili ona talanuaina lea le kapeneta ma faia se faaiʻuga mautū ua amata i le vaeaso nei galuega a le faamasinoga o talosaga toiloilo a le faamasinoga maualuga a Samoa o le atoe tagofia ai nisi o faaiʻuga i mataupu ua uma ona faia i ai faaiʻuga a le faamasinoga sili ua aofia ia mataupu ma le tagi e leoleo faasaga iā tala lelei pauga o se mataupu e leʻi iloiloina molimau o le tagi autū lea o loo moli ai e leoleo tala lelei i le soli tulafono o le tau pulepule e faao o le maliu i le saavea ma palemia o le atunuu le sogofua o lenei vaiaso a o le amatalia galuega a le faamasinoga o talosaga po o le Court of Appeal na faafeiloaʻi muamua ai alii faamasino mai niusila e toʻatolu i le ava o le feiloaʻiga sa auai i le afioga i le faamasino sili ma nisi o faamasino o le faamasinoga maualuga faapea le faamasinoga faaitumālo e lua vaiaso o le a faagasolo ai galuega a lea faamasinoga ua faailoa le faatunosili auao na matagaluega o aʻoga maganuu nisi o suiga le faagasologa o polokalame o aʻoaʻoga a le fanau mo aʻoga uma o le tatou malo e mafua ona o le faia faafuaseʻi o le palo tatele le na fuafua e fetoʻa faatino iā aperila o le tausaga o muamua nei sa iai foʻi fetuunaʻiga o polokalame faale aʻoaʻoga i le tausaga le teʻenei ona sasauni le atunuu i le fono o malo o le taupulega peitaʻi o lenei tausaga ua faafuaseʻia le palo tatele ma le taimi ua tapena ai seʻia oo iā aukuso e faia ai le faigā filifiliga ia ma o se taimi ua tapena atu fanau mo suʻega masani le faia le masina o setema so ai o ke topa ma suʻega iā novema o le ua manino lava amata mai ai le asogafua le vaeasofou ia le asoiva o iuni ia o le a taofi uma ia a tatou polokalame ai mai se a polokalame ia tele na asia ai tautonu o aʻoga ia vaganā lava vaega ia lena o tāua o le MSS o le OGG o vaega o suʻega ma fotaga ia faapea appraisals a tatou faiaʻoga pauana vaega e faiana vaatino ai pea ia faapea foʻi ia vaega le ICT mo le ao mai o tatou iPads ia le tausaga atu ai ia a o isi polokalame ia o te faamalūlū atu ai mai se lava ia le galue faapaaga ma isi o matagaluega a faapea ua mai se tusi se matagaluega faamolimole e fio tonu se aʻoga o latou a polokalame faalau ia faamalūlū atu o le a taofi oga ua pupu le taimi o le naulautaʻiga ia lava le taimi tapena ai tamaiti a o faalelei ia le situpasi faamaeʻa lei galuega faaletausaga ia na faapena lona tatou sauni mo tatou suʻega ia le malo ia ma e lelei a le tatou talino sa faapea oga ao atu ia ianuari le tausaga lea po o le a lava i uga o suʻega ma le tamafaiga o nai fanau
e le to ia se se le tunu nei to tala no ni parota o tala mana e le ia le tau sa e to le liu mai ale tunu fa pe mai fa le tonu ai au fa le tonu mtanga luenga le anga pule aonga le anga fa ia aonga tu la fa so ol mela na ma tu tam fa ia tu pe e ta pena lo le temi nei ta pena pe temi nei sa uni le fa na a wal fa mo nei o le tau sanga foi e watu i nei tatou matua mai fa mo o te mitonu ane mo mia foi o tau lango tatou luaonga lango tatou faiaonga inga luenga fai o tau whanau aua tu la foi ia le whanau ngo lewa tatou ilo o pupu le tai Le fionga e au Chris Hazelman o ia le whātunu sida le tanga luenga o aonga ma nganu. O le tasi o fuafuanga le ale whātaunu uina le nei tausanga o ta alonga a wheleti aonga maua le lunga. O whaia lea whaai unga ono o iei le fuafuanga le malo e tala uma whale mātamata le Pia Park i le wha moe to e fausia se no fuanga phone. O le tauwhetulinga lo te pene ne iei vaenga wha upu whai i le sa ilia ma le whidiina o ni o lātou sui tau wā e whaia iei le whidiwhidinga i tū malo. O le ngata lo iei sui sa tau veina tofi whai pule i tū malo i le paia inga o wha ta ape wha fosei. Ai ua iei masui o le teimi mua mua le nei mo uru fale ai le ta longa upu whai o malo e ala le tau wā le palota. O le vaenga wha upu whai e pui pui ai a te tau o tangata o le ua wha ailoa ma mori atu le fionga i a mawala i vao pepe se yuli e lona fioanga o malie ma le atau vai le nufo le tu malo wha palota o sanga ngalua le ana se ei le nufo le to wha maulolo tavita amosa sa lango fo i le lava vaenga wha upu whai. O le fionga mawala i vao pepe sa avea masui komisina o le ofiso suru whainga le ombudsman mo wa te le tausanga au auna matautua i lea ofiso le malo lea tamali. O le tasi o sui whatu o lea vaenga wha upu whai ua wha lawi loi au wala viso ta inga le pātia pui pui ai a te tau o tangata sa ngarua le malo o le tamali i sa avea mawhailau tusi o le fono au au whaitu la fono le sunga i a 5 cram tualau le lei. O le atau vamo le nufo le tu malo wha palota o vai maunga wha lea sa tu lai mai le fionga wha walo Jeffrey Harry Schuster sa tau vai le fua le wha tua i le tua sa mo utasi ai o le atau vai le fionga wha walo i le fua le vanga wha upu whai o le sa mo o poto. I le vanga wha upu whai o le wha tua i le tua sa mo utasi o le ua wha iloa i se tasi o penga ta wha ilangi e lea pāti wha upu whai. Ata o le mamori ina atu o le sui tau wā o le tu malo sa le ngatasi o le fionga tilafono David Hunter. O le tu malo wha palota lea, sa tu la iei le fionga whipulea i whai matasua, lea sa wha ailoa le wha minatuina le 5 tausanga, o le wha tua i le tua sa moa utasi, o le atau wā manisi sui o lea pāti, i le nofo o le tu malo wha sale le angatasi, i lona suafa se umanu. Ai o tilafono David Hunter, sa avea ma ofisa Silio mtanga aluenga o wha atoanga ma whai ngā whaiva, ini tausanga utonai. Sa avea ma whautua i le minstau lea mtanga aluenga, ina ua whaase e tua ngalu ma le tūlanga o le ofisa Sili. I tā penanga lava vaenga wha uwhai o le fwoi wa salalau i a wala ofisa o ta inga, le wha ilo ai o le avea ai masui tau wā, o nisi o tamali i mole i tū malo palauri lua, wha pea ngā ngai fumaunga lua i le palo ta tele. O le fionga wha o la tane fiu tuala i ona pao, o le atau wā i le fua le wha tua i le atua sa mo utasi, mo palauri lua, o se tu malo wha palota na se eima iei le fionga leota laki sio la mustele i le tofi whai pule lo sau ni foi e toi tau vai le palota i le fua lava a lea vaenga wha upu whai. O le tasi o sui tau vama i le motu i savai, o le atau vai le fua le wha tua i le atua sa mo o tasi, o le fionga ai o lupotea misa Tony ai o lupotea, o le afinau mo le nufo le tu malo palauri tolu, le sa tu lai mai ei le tō whālanga aia ti ai tu au tufunga, o le atau vai le fua le pati wha upu whai, o le sa mo o poto, ai sa tu lai le tofi ma manu malo mai le palo te tele o le dua olua tasi, i le vanga wha upu whai o le wha tua i le tua sa mo o tasi. O le tu malo ngā ngai fu maunga lua, le ana se ei le tofi whai pule le fionga fo isala lilo tu uioane, o le vanga wha upu whai o le wha tua i le tua sa mo o tasi, o le atau vai se sui whatu mo le vanga wha upu whai, e pui ai a te tau tangata o ia o si tangata wha salalau,
o le sunga tolonga taua so o alo si o eli alo faifo la mese. Ai le tu malo vai singa no lua, le ana se e iai le tofi le fionga valasi lua pito fanua, to ngamanga ta fito sele sele. O le atau vama iai se isi tamali, o na langolango le vaenga wha ubufai e pui pui a ia te tau tangata, o le fionga alo popo se a fausa matafeo. O le sa tu la i toi faipule le tu malo na manu malo mai, i le fu al fa tu i le tua sa mo utasi, i le palo te tele le luo utasi. A le atau va le fionga valasi le fua, a le vaenga wha ubufai o le sa moa ua poto. I le tu malo nganga e manga tasi le sa se e le tofi, le fionga tuala te vanga Josefo Bonifacio, le atau vama i eise sui o le pati wha ubufai, o le wha tua i le tua sa moa utasi, o le tofa va ao sa lua lo fipo, o le whailau tusi o le vanga wha ubufai na tau wafo i le pano tatele, o le tausanga e lua o lua tasi. O le na se e le tofi o le atau vai le vanga wha ubufai, o le sa moa ua poto. O ieri te tununga le a ieri te mi wha ilo ai sui tau wa uma vanga wha ubufai te tasi, mo le si le fia le atunu, a o le io o le aso o to whaina o le whainga palota i le masina o kuso. Manuia rena yaso i fuafuanga, Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso. E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata, e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua ilo na si o mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua foi, e tāo fitau muli le atunu. Whaaui le ula. O se malamalamanga wha upu i le upu, o le whaaui o le ula lona winga, o le ula o lo o ula ina e se tangata, a ua tō e se ina ma ula pe whaaula i le isi tangata. Mana tua foi, o le ula, o se tasi leo vaenga o te unga wha Samoa. E mawhai foi o na whaapea, ua tō ese le ula, ma whaatatia ese mai le sana ia ula ina. Peitai, o le maua Samoa, o le muanga ngana le nei e whaawinga i se suafa matai taua o se ainga, ua whaawi ese mai le na suafai, a e tui nātu i le isi tangata ua filifilia e whai mauna sui. O lo na winga la, o le ula, o le mamalu. O le suafa matai lea o le a whaawi ese o le se suafa sao po se suafa mawalunga se a inga i tutonu o le nuu po le tumalo. E le whaawi ina se ula o se suafa vai matai o se a inga. Na o le suafa wha sao le a inga e whaawi. O le suafa le na e winga iai le ula. O lo o iai le mamalu, le paia, le mawalunga, ma le pule o le ainga, le nuu, ma le tumalo. A whaawi la se suafa matai, e le to iai se mamalu o le tangata sa suafa muamuai, ua ave uma i le tangata lea ua filifilia e suafai. Ai masani o na vanelo iai e le ainga, se isi suafa maulalo ifo, e matai ai lea tangata, e ta ua nisi ainga o le suafa malo lo o le ainga. O te talo atu i le tatu ainga, wa iailo o manatu, e sa ili mai se isi e tau aveina le suafa o le tatu ainga, wa o matua foi ma wa o mai. E masani la o na fesila fa ile ainga e fili. Po ise isi e sui tūlanga i le sao o lo iai nei. A maua o na longo leo le nuu e whaapa ia le matai lea. O le whaawiina foi o se ula e masani o na fe ese a ia isi a inga. Ai maise, pe a nofo lava le o lo suafa matofi le la te soso. A o le nofo lava e le lei matau sa afia.
na te la foina lava ilona au ainga e filifili. Whaaui le ula, manuia lau whasonga le nei asu. Radio Samoa. Ea ole na ua mawhai ona whaafonga mai le tātou tenu u le toi whaasalawino a tātou tala mai Samoa. Le nei fo ia fiafi saunia mawhanga nātu le sui Radio Samoa lo ngā lua me tautua mai le tātou tenu. Le tau whautanga vai a tipi au tanga vai a sona whaapoponga. O le nei fo ia so lua le wa tātou iei. Ia le aso se fulu le nei fo i masina o tātou le mai. I le lofa maranga le lei o le tātou tampa au sili le langi. Tai atu le tua lo tu soi fu manuia le ngata whaileo se mātou mola i le tau le valu le aso a tai au. O la whaina te maua sisio na whapoponga o tātou tala mai Samoa. Ia au le i tala me whaasolo le tāpor kalame le neia fiafi se i tātou sawa le vali atu fo i e asia le tala le tūlanga le tau. E le nei fo i vai aso i a whailawa fo i si palasa o le timunga mo tātou maruru savili ma se e lunga le awala. Ia matulanga whapena ai au na esi le fio le talo le tau o le nei fo i vai aso i whanga solo ia iau fufua. Whatalo lau tala nei o le tau mo le so mo le aso a tai au po au kilani nei. Wigo le tau mo le so e au o le nei aso e iai nei timu to ulu mai ono mamafa mai timunga i le awa uli. E angi mai savili mai matu whaasolo ina angi mali e mai sifo i le nei aso. Vevela whamawina mo le so e luas fulua tikeri ma le malulu e se fulu whatikeri. O le angoto i fo le lai le afiafiana nei i le ono minute te ai le tu lai ono. Mo le aso a tai au o le ale lei mai wingo le tau se i vanga na ai na iau e ufitia le langi i le tai au. E angi mai savili mai sifo whaasolo ina angi mai saute. Vevela whamawina mo le aso a tai au e luas fulu tikeri ma le malulu e sfu tasi tikeri. O le aso a ele lai le toi luas fulu minute i le tu lai fitu ma o le angoto i fo i le wha minute te ai le tu lai ono i le afiafia tai au. Lau tala nau le tau mo le so ma le aso a tai au. E ale na o se vainga le na i le talo tau mo tātou le nei fo i a fiafi whaapena fo i le aso a tai au wha ngā solo atuai i le aso tofi ma le aso whareile. Ia matulanga pe ona ye le talo tau ia o tulanga lava le tau mo tātou i teimi o tau maruru po le winter. Ia pe ona tātou tau nu me le tātou savalinga ma le tātou folaunga i le nei fo i a tau sanga. Ia le ngata fo i le nafa ma tafi e tue fo i ma le tau tua le tau wha a siava ato ni atu i pea. Ma le tātou por kalame pe ona iai le tātou tau tua le ni fo i a fiafi. Ia o le maufa sa momoni pe ona ele ni a fiafi ma le tātou por kalame manatua tālu vanu le fatasi mai iai le sunga a siava. Ia me se fo i le sunga alofi po ma le sunga i a siao mo le tātou por kalame ia o le vau filifili. Pe ona yele ne vanga la fiafi. Ia talala na le tau fatase mo le tātou por kalame pe ona yele ne vanga la fiafi ina ua luas fulu 2 minute. Ua te ale tu la fitu. Le tau tua la Radio Samoa mo ele ni fiafi tanta musika mo le manavo ngaruenga. Fai le mulau sa, fai si mase se o wala pisi foi lungo le traffic le ne fiafi. So I live I sa ala io fai ba it's on me ai ma sala sile tau sala le au fia le basile goa le tau sala Samoa le tau sala Samoa na tu mai oli mali le tongi mai so I live I sa na io fai ba it's on me ai ma sala sile tau sala le au fia le basile loa le tau sala Samoa. Ia babaitanga le fatia la pesefia fia si batene mana ya si au si va etio ole tupu na
tua Olau anaba mai anamua Me ingalo lau siba Samoa Mayotama tua Se mali e manino ile pesa ka amani uliu ka amane Lau te ulai ya Samoa Omega Cars, lua selau Diabetes Drive i Manukau. Pole telefoni o iwa lua fitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega Cars. Umalole keisile Omega Cars. Hey! O mana umie o e pose si lo a inga se fisoso ani tau fe malanga inga moni usila. Ima ta au poe peo le vaita mai no whanau po nga luenga. A whai o lau tali o le ioe, wala au loa Ken Ferniho o le Fern Immigration Services e iailana lai sene. Ma ua silia ma le se 15 tau sanga o lana tau tua. E toa tele tangata o fisoso ani iai Ken, ima ta upu tau fe malanga inga. E au fia ima ta upu na o atu le tribunal. Ma apili le minister. Tanga iane le mato Facebook, ma le upenga te whailangi i moli mau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services, ma tala noa ia Luisa, i le oiwa, lua ono lua, tolu lua lima tolu. Lua ono lua, tolu lua lima tolu. Po le o lua tasi, tasi lima tasi, o lima. Radio Samoa. Taslima iwa tolu. Amo. Le watu la mai le tatou teimi le wati le nei foi vanga la fiafi ia ma le tautua le Radio Samoa se furu lima i batolu amo luas furu mar fitu minute ua te aile tu la fitu ia ma le tautua fa ubau pia mo oile nei vanga la fiafi fa ntano fa ma falo fantu mo oile nei te fianga i mgaruenga o e fo le na o mai afi am mgaruenga le nei fiafi ia o singa i pulu kama fo ile lau ki vivela ia koko Samoa vivela singa kofe vivela ia ma kulanga fa penga fa ma fana ilo tino fa talo fatu sina leo fa tel fata simai lave yao umi malo se fumaria le au pepe yoane tindonga fa talo fatu ia ma telo tata wo pa anga pe on mafuta mai ile nei foi vanga ole afiafi Come here.
sina sauti na sina kama kafi le ole te aina te no me ina ya utifa te papa u otali Taufuna sina sauti na sina kama kafi le ole te aina te no me ina ya utifa te papa u otali Ua tatala le tātou leina mo le whamanianga o le aso whanau mo le aso soifue le nei fuivanga le fiafi aso se fulu iuni lua o lua lima tātou au le mai le lofa menanga le lei o le tua pe whapeo le solo aso soifua na walau mali e tau le tātou leina ua tatala tu tolu fitu fitu tansilima iwa tolu tolu fitu fitu tansilima iwa tolu whangama fo ilunga le tātou Facebook page po le tātou YouTube channel ia e maua le le whamanianga o le aso whanau ia le ngata fo ilea o le tātou emaili on air at radiosamoa.co.nz maua le le whamanianga o le aso whanau ma le aso soifua mo tātou le nei fo ia fiafi o le tātou leina ua tatala mo oi le nei fo ia fiafi mo le tātou whamanianga o le aso whanau. Umuatu le tātou whamarianga o le aso whanau le ua tanu mai lunga le tātou Facebook page mai ale au Pepe Ioane Tinonga. Ia, ma le whamarianga o le aso whanau. Momoli atu ia o mato lo whaanga ma whamarianga. Ile ato ai o le tolu tausanga o sio lato grandson. Ia Tansaka Totai. Falani le au Pepe Pili Ioane. Whamanuia le tua i lo wolanga ma ia manuia loulu manai. Alo lo fantu a inga i New Zealand au se talia ma Samoa a message yo tu fafine ia Sedao ia Mouso ia Antonio a fa silisili ma ua nana sala masina ma papa le au Pepe Pili Ioane love you and God bless you son man tele lo waso fanau mo lo waso soifua ile nei fuivanga ole a fiafi Se melunga le tanto emaili le waye le tanto whamarianga o le aso whanau mai ata and kids manuia lo waso soifua la upele liu tai ropati vi ia le tua wa e aulia nei tausanga e tele o lo soifua whamanuia le tua a ofia ngai oe mangaluenga my love we love you always from your wife and your beautiful kids manuia tele ia le atuanga o le aso soifua ia ata and the kids birthday person named Liutai but we tell lo wanso soifua ile nei vanga ole a fiafi le so fo ilena aulia mai ile so fa na ole tina ya oli ya lena matul familianga mo e na po manato le sole wa aulia mai ia lo fia varu so fitu sanga ia pole ala anga lele to mo tina to fa popo ni sa se tele mo ol tina oli fa pe fa fonga mai ia anga leile tua mo oil tina maua ni siansu tele ia wa fo ile maftanga malfanau i unaite malvala malfanau ia ono disio no fanga na fo wa tatu wa mawaile ni vitemi ia anga leile tua mo oil tina mawalo manosi ia wa ia fo fanga mesio fe amolwenga pe ona yai ya na ona ia tatu family yanga lana lutenu me tau le ni fiafi male tutua
le Radio Samoa Fululima Iva Tolu Amo. Fantalo fatu ya tiresa ene mai lungo le tanto YouTube channel so ifo manuia tiresa. Amanda tua longo so ifo manuia Amanda. Ya mesili lete manuia ile lofo melanga leo le tua mafuta mai Hastings ile nei fuivanga le fiafi ya alofa tu ya mo oi ile nei fiafi mbanga ya so. Patalo fatu fo ya polonga leu pena unasa so ifo manuia polonga. Aftaile fata simaile nei fo ya fiafi ya sina leo male telo tanto wo mapaanga be ona mau maile tanto tua be le tanto proclame ile nei fo ya fiafi malulu a fiafi civili ya male fiafi tim yo ile ya nganga ko sa vali solo ni ke ku iangelo vai se ala ya peke fo ya wo mo wangi singa umia singa ange sisimia le wa malulu le me nganga manga vasa o le fale se kama fo tala jiti la fitu awangi mai le sau malu olela kungoto atu itasilava lo ufa amboe mboe Lalulangi ombo onga ewana oe yo uma faufaunga aulava lo pa amboe moe oe emo omia oe Tasile tino, tasile loto paulava lo fa amore moe oe emo omia oe olo utaya omanino emo
ia oe pe a vai lo utino o oe o lo umano si anga a o mai o aso leanga paulava lo ufa moe moe o oe E alana, si whanga mātango whio se uso i ale sā lio tuanai. Le ia se si wha moe moe. Iwe, wanga o oe ale wha moe moe i mele o ia. Ia ale wha moe moe fu i le kau o maluru. Ia le mena ale le wha moe moe aku ia oi. Ia ai ese le me kia nga i pe maanga wa oi so. Ua makua o ki ala male me. Ai, ngai wha fongo me. Mai fa fonga mai upolpis. O oyo lo malu si ang pekele faya se me ai pekele au mai se kupe ia pekele ale fa se kanga me ia pekele koko ngia se me o oya o lo malu si ang i fa fe o oyo le sasarap. Amu ia o pe fa pe o le ke ola se ola nga fa penga. Ia o oya o fa mo mo lo ka mo le sa. No winga ia oke koe whakamara, o e whaafonga mai o oe o le wha moe moe. Alongo winga o so se me wha moe moe ake oe. Eo Polonga la pepe mnasa, se fumaruia se uso ia weta siustei lunga le tato YouTube channel whaatalo whatu malor se fumaruia. Nau whena levi whaatele whaata simai, le ngata fo ilea, ta ele to le paia li pele se fumaruia, alo whatu whaatele whaata simai, ele nei fo vanga le fiafi whaatalo whatu ia jali a whato, so ifua manuia jali fa tele fa tasimai le nei foi ya fiafi ya mese na ya tanto woma le tanto paanga pe ona maua mali tanto por clame male tautu al radio Samoa se fulima iva tolu amo ya e foi le fa fu fuanga le ia fiafi e mautino o oea o le fa moi moenga niwe ya o oe fo ia fa moi mo ia me umoringi le langi ako se fulu fitu minuta na tale o le valu tato por clame le va filfili. Ia pe ora masani le tautua na tabali ia mai la tau e fie fo le tanto por kalambele na awale tapena ina ia le tu ia manga ale tanto tinu o Samoa ia la fa pena ona talo no ina le tanto por kalambele nei fo ia fie pe atalvat
Na ia tātou whaafianga musika seu whiwhiloio le nei a fiafi i le manawa i o ngā whea mga luenga le tātou o tinu. Ina o tula i mali tātou teimi leo ua tō se fulu mali tolu minute o na tālo leo le tula e valu. Sa i o se atu mona ia tātou whaasilisilanga whalau e tele leo tanu mai e tau. Ia ona pa ia leo le tula valu o le tātou por kalame pe o masani tātou o le vau filifili. Ia pe ona yeli tautua nei tamani o le tātou o tinu pe ona tautua mai e le tātou por kalame le nā pe atale tula valu. O naia tātou whaasilisilanga le ua tanu mai le nei fo ia fiafi mo le whaafunga mai le tātou tinu. Vau filifili ma le tusi o le songa aua ni ngalo saulo minga o le tusi o le songa whaatasi ma le lolo minga o le vau filifili. E maua i whaarupenga o Samoa e sisifo tutuila mamanua o nisi o tala tu o Samoa o alanga upu o le matawhai oi al matai le whaingo whaalavelave pe o le whaapoiponga ma liu o le susingo a inga fesila whainga o paolo si i whaaloalo whaalangingo e kalesia ma le tele o le ngangana whaaloalo e fitu se furu tā lalo na tau na le ofisa lava o le Radio Samoa i le tolu pa tolu ono Hopewell Avenue i Manukau e mauai mo nisi whaamatalanga wala au le lua no lua tansi lima i vatolu lua no lua tansi lima i vatolu pe tanga iane i le shop Radio Samoa .co.nz te whaima Yesa Walker o a tātou tusina i le neifo i a fiafi. Mafutanga a maile Whaantolo watu lau whaafunga anga Samoa le nei whaasilisilanga whaasino tonu lea le mafutanga alo matama whanau. Au ni paolo fo i maringafa e manuai le nei nuu o a maile ia le panta. La whaia le tātou whodotanga i le aso tona i nei aso tona i aso sumo le whaiuni e le itu le tolu i le a fiafi o le nofanga Kelsted Community Hall o le a whaatautai le tātou whodotanga. Talo sangatu ai ma le anganga mawalalo le tātou mafutanga whaapea le autalavo. Fia maua se tātou whilo inga ono o se mata upu tāua lava. Monisi whaamatalanga whaapsotai mai le olua tasi, lua whaalima, whaono na lua. Olua tasi, lua whaalima, whaono na lua. Whaaftai o le ofisa mafutanga a maile o lo sainia le tātou whaasila silanga lena. Mafutanga alo matama whanau o le nei nuu o vai e sa whatai au kilani nei. O le awhia le tātou mafutanga masani le aso tona i nei, se furu ma le whao yuni lua olua lima, e le itu le tasi le wauli. Whaia le ile maoto lutui mga mau le tuatusi, whaaline place i mangele. Talo sanga tuai ma le whaaloalo i le tātou mafutanga, a se fo i o tama whanau o sio matonu. O vai e sa whantai au kilani nei, a fifio ma maliu mai, tātou nuti mea whaatasi, ma whamapopo le mafutanga sio tātou nuu. Fai mai le tasi whaupunga wha Samoa e le leile to e se anu poto poto. Talo sia i le lofa malanga le leo le tamau le langi, mo mori atu lo tauso i fua mo le mantumola. E tātou te whiro iahi i le aso i le manuia. Mo nisi whamatalanga wha mo le mole whapsotai le te fono. I le numero le olua tasi, tasi o iwa, lima lua lua valu. Olua tasi, tasi o iwa. Lima lua lua valu whaftai o le launa wafono ma le mafutanga wa yee i au kilani o lo sainia le tātou whaasila silanga lena. Mafutanga sangata ana paia i le rumuenga. I le ama tele te tauai mātou te toe whaatalo whatuai le paia mawalunga o sui uma. O le tātou mafutanga sangata anga paia i le rumuenga. O le paia lava lea i lau whetalanginga i le matua ngatongi ia alipia maletoa iwa. A fio soa e malelangi, maalo o ta malelangi, i tau alo fai, ma tuyoti, ma o lua ta fai, ia umanga ma pansese. Maliu mai o ele rumuenga, o le ulua i tumua. E wha silisila tuai le tātou whodotanga e pei ona masani ai, a meisi ai o le tātou wha moe moe o lomanei, le aso malolo o le Mantariki. Aso le fono, aso to na isu malfa yuni le tu la lua i la woli, ile tu atusi se fulu malefa on Town Road. Fa moe moe, o le atatu whilo ia ile naso i le lofa. Maleanga le leio le tua, fa pea le fautua te talo le tinapa i o Maria. Fa mri atu le tui ainga uma na fa nau si o tātou nuu. Fa pea no foa fa whengainga mai ka le sia. Faia male whanalo tele, a fionga pa tele, Michael Alipia Erdaman, a fionga le teta i fono male lau lau soifua, o lo sainia le tātou fa sila silanga lena.
Ya, na le paula nani tatu fasilanga lewa tonu mai tau le nei fo ia fiafi ya ile tautua le radio Samoa se furulima iva tolu amo ya pe ona ile tatu proclame mai se ole tautua le na ya la le nei tatu fasilanga pe ona masaniai indi si vanga te fia malamai o ni ngalo ya toe ya ona ever au mai le tatu telefoni luo no lua ta silima iva tolu luo no lua ta silima iva tolu ya na tala no le tatu au fingaluenga sila fia ile tulanga ya o fasilanga ya au na toilet tato wa le tionei ya malau fa silsilanga yao ona tutongi te malam laba mai vanga lena ba fa so mai le tato wa telefoni luo no lua ta silima iva tolu luo no lua ta silima iva tolu ina wato fitu minute ona tale ole valu Siciliana, oh, ever ilema.
so soina o si ne tu si bala wina o tumlo atoi ne bo si ba rock and roll I will go ya ole papio 12 for le wo si say no o lt criminal stop so ya ngai au mai le so Stop so you live my on my lips Samo I'm joy if you tell it will see a wall about someone let us say only Maya as if my baby was if my say it I told my lower for things Ya le wa tu lai mai le tato teimi le wanti le nei fuwanga le fiafi wa tato nu le tu la evalu. Ya le fo wa mfai ona fata si mai ia na itamali yo le tato wa tinu upe ona le tato por klame. Ya le sunga ya lo fipo le ngata fo leo se uso. Ya siao malo sapasui le mpese mai ai le penino tia fa. Sapasui le fie tele ye siao. Yo. Ya ke lo la ye ke mi le ko. Se posu power ko nga se posu fie ke le ia se au lo fipo ele ai lava se posu wanga se posu lava mai le liang sal yo posu bibi ya uila lengi dia fa talofa ma fa fela ya tu lo sunga malo le so fu monuia yo ila va foi na yo ila va foi na tato va mau ino fonga ia ngai ku mau ale lua la le leile me na ia fa filo i ma fa talo fa tu mo lua ile nei fu vanga la fia fi malo le so fu moria alo Mira, yo le uso ka uso. Papea uso le rempo do kiuke pe ye fia fiso. O vaya ko ummi ile ko go inga chot. Maro se mo mo ya le uso sa. So fu moria. Bole va foi aso e ko fe doi. Ya me sidio ngai ke la le la va ya ki ai. Mo lo malos. Maro alo sa kiuke fai va ngi aso. O mo ko de, afia fi. Se fu mo ya po. Maro se fu. Pero kiuke me ngi aso. Ya re. Or mele wo ile au le yo kakale o sa o lo mo ko ma ko. Mai de wa do do ma ka so ro budi ai do mar mele wo ye. Or mele ye o ya sa malo sa o ka fa ya o nga fo ile e si del capé. Ya malo se fu manuia manato na manuia mai o lua le ne fiafi. Manuia va tai. Ya le la tu do au ma fana ya wa fo ia la matai no tanto proclame pe o masa nei le lua tu le ne fiafi. Ai. Oh. Ya, ye e fiafi. Ya, ka kongola ka ko kalme fa solo. Alo fa fo ye va ver ka ko kaibi. Va ver ka ko proclame ne fiafi ya wa e whanua le whiringa mafua te tai. E la tau na whaare lepa I malai filia. Ya, le ua singa lolo uai le awa na whatukta. Ya, ma lo le tau ta ia e rina yas, ma lo le on sai. Ya, mi ia le ri iwa. Whai wi u foi, whai wa rina yas. Ya, a o lo o manuia pea I o tau, ya, a meise foi. Ya, o le sunga ya sau ya ma talenga lo po ni fiafi to mo ai tato po kalame ya ilo no fa go wina le va video Samoa e pio ma senia ya fiafi so lo te tasi ya ba lo le on sa ni fiafi ya ai le yo lo ya e o tu lava se fa talofa
Yo pa ia Samoa, ia Samoa e mai e lavas. Ia ai au na tonga fau, ia e manino lava. Ia wa ia sa fai nga tama mainga, ai nga foi mana tu tama. Ia le songa ia tu mompule. Ia i tu au mana taua, ai nga di tai ma le va au fonti. Ia tinane foi. Ia le fai lima sae, le fai lima sifo. Ia whambai tua olo na sifuru ia uso le fai tuila. Ia tinane le lau na mtasi a Samoa. Ia e pui e lau vao totoo. Te tonu Samoa na e mai ai le manutele. Ia se ia pa ia pale alupo. Ia o foi leo se fa tarofa. Au na tofi le tua. La tou o lo fa tangiua. Ia ina ia tō manu o wā Samoa. Ia mana tā poinga. Ia o lo tō whatuna paulia. Whawhare le malu. Ia e tau I mai le langi la o tō ngā ruenga. Mā lo le on sai. Mā lo le whita I tunga. Ia e whaiva o le tua. E pei o na iai le tāla inga. Ia ma talo fo I la ia lea I ta mā mātua. Ia ma tina mātua. Ia la wao sina se ia pa ia lava le uru pauli. Ia ma lo le on sai nei fiafi. Ia ai alo mai tātou por kalame. Ia e pei o na masani ai tua lalo. Ia samboai ele o maua ni whai aonga. Tātou o tātou por kalame. Ia o le ato e pewai ia. O le pātou tai e whisue ai. Ia pale e au batu e au mai. Ia ai o le nau tainga. Nei e tātou whaolaola pe le tātou ngana. Ia e maise o uputa oto ma uputu. Ia e pei o na iai Samoa. Ia maranga nango. Ia alo mai la ia le tātou po kalame ne fiafi manuia lau whasoa. Ia se fo manuia le fpo. Malo don sai ne fiafi malo se fo manuia sau. Malo don sai tiu te mwhaiva pe o le whenga iai vi ia le nei. Alo. Alo, talai. Alo, hoile. Pea ngai matiu te ma whiau mga luenga rias. Hoi manuia. Ka rovo hoile. Usu I tau. Ma bai se ungaile koe wheiloa. Ia, sa o lau. Tai, le tua o leua. Tātou wheiloa. Lumo nu, e lu tua nu. Marof karai. Di. Ia. Ka roi hoila ngai. Uki fod kakai. Pakulanga inga sauri nge fias. Ia. La fokuia lo ko fae. Ia. Mana ia le tātou po kalame pio na e tanoa I le veso tea la talainga lo po. Pena talai foi. Ia e sao fa inga foi le tonu o ainga. Ai meise o sao fa inga tonu o mauta ma malai o no. Peo na iai ia vaenga ia wai. O vaenga whapea e fia sila fia foi to tele tupulanga. To ia tamama tua ia I la tau o la tau lea fatu ainga tausina. So I fua mai lava maola ma tamu I whalo o matai. Peo na iai vaenga ia lua e peo na iai le tutau matau ma le tua ngavali. O le tuanga vale malo lo le lei o le mafuanga re na e ringa no nofo I le tuanga vale. Ia o le tutau matau o le tau pou le ai. Ia mare au ngai po I lea. Ia no matamata la ia tato po kalame. E iai nei po kalame ua mawai atu fo I lo po. Ia e whapsidi mai ia wai kenen koe makamaka I lungo le YouTube. Ia ai mai se fo tato rikio. I le Facebook. Ia e pei e mai lama fasili fo ia le tunu. Ia ai o iai nisi o tarina. O nai e le o maua fo se taimi e tali e fo ia fasili le tunu. Ia ai pei na le paude o le taimi fo I lea e wha awala tu e fo I se tali e wale. Wha fasili le tunu. Ia mata mea atua ia e ta por kalame. O le vai aso e iona tua atu na ta whaasoa ai I le whainga o lau foi o si. Ia e peilana na mamawhata whaasoa hoi lea I mea foi o tonga foi ia ma e ave ana I
kai mile ave si ia pe a fa pe o le tonga foi le mavaenga pe a fa pe lau ka penga tonga foi le mavaenga ia e mai se o le tonga foi le aminga pe a fa pe o le tina o le teine ia wa o le singa me manaia ia ai peila ele yo o te le statra noina ai peina ye fasidi ala tunu peina au mai e fia mala malamba le telo tupulanga I vaenga fo ia e so sadia tuai I vaenga o le laua ia e whātitainga ia wa masangi ia le au tulatoa I le whainga o le laua ia e ese fo I le toi ngā laua ia wa ese le laua o le maliu e ese le laua o le whanofo ese mea na ia ese fo I le laua fo I le o le usu tai au fo I le no ia o le ese senga la o laua ia e pe mai le pestilia nai tula fale fo I lo fia malmala mai o le a fo I se vaenga tonu o le whaasolonga o le launga Samoa ia e tawia se tangata I ona e iai la tau ese le amatanga o la tau launga o le si e mafau foi le ia tau na mo fatu lo wai fa pengale si fa kai ngala o se lau mo se maliu ia e kele o kanga kai fa ia lau mo me yo maliu e mo me o safi afrika e mo fa ngai safi foi ngai la iki foi ngai Camilo foi lo fa kwa fa kulo lo ai mga tuarai kusa kongu mai o le a fifia koi uma I le meka o le forsanga ia o le ia I le tala fa pe o le mele I o le forsanga ia e pe e se me foi le tai mai ele fa longo tangata kusa pe ia le le forsanga ia nga vai le ia o makua I le se pisa foi le o nga longo kalika o le whakulanganga la o le launga le fisi de tangata. E mai, o le asana wa le whakulanganga sa. Ai peila o na matu whata I tainga ia, ese launga. Ese la ma le launga o le whanofo. Ia, ese ma le launga fo I lea o le, ia o le launga, ia kai kusa ma le launga fo I lea o le usu tai au fo I lea nu. Ese ma le launga o le whai poiponga. Me fa pena ai lo wai lo na au lo fo mo foi mai so fina ngalo ai ta tele yo to ile situ ele ise ma ngai o se lau ai ke le yo so mo ke fa kulo o le winga o la kala fa ka inga o le la ko ke ulu ko mo fali la iso wai yo na le la sa u ke alu e ke ulu kongo le whano le ainga le la ia ele ma fai ona e latu e tau tala roa e tele fatu lou ma ke ulu mo kongo le whano e fatu lou sau fai lalo fatu a fai sau tala I lo ula manatu rawa a au amaka ke le ola ua e mo mua o fatu lou kusa o upu e amaka ia o forasanga o upu e fatu lou e o le fatu lou unga larenga ia o le so o to ya le mar forsanga la titi poile ona umalo le pe fa pe la mo le madi o so sa o la ia le fatu lo I mauta walangia me se o malai walangia ko se umalo inga sa o la ia o so lo I kala ngolo anga I malai walangia ia ona saua I lola ia lea anga I le pori leo lau lauma ia maua le lei ia taulangi po whaadbenga o nu awai e iei le si launga fo I lea e ngau e whaimere forsanga ia koi kiki konsumi o kia whaimere forsanga ia ai saunga whaadbenga o nu e makwa sea le wingala na tala ese ai kia tangata o isi e peinga ma fa pa ia le launga la fa ko inga ele ai ala se gas
la mo fa ko inga nga rua kwa fa ku lo ni ile me sa ka nga bi kala ngolo I malai kala ngoi fa pe ia ona umalo la ia lea ia ore fa pe ngo tau langi ana o du ia mau ore le me na ma mau tau wala ngia ia ai mai se fo yo lawa wala ngia ia ona du fo no leila ia an no la ia neo o me o ta pena mo mari ai lo le yo ia ole a si tau faiat ole a si tau faiat ia an mo la ia neo le o me umo ka pena ia fai ko fa la inga waku me umo pala malo ia o mo la ia le ia ngai ka ngono le fa o mai ngai u foi ngai o isi la e ka go fia fa ma ka fia lo nga pe ye o le muri anga fa ma ka fia lo nga ia pe o isi e le fa ma ka fia ka ngai ka la fa ngai ia u mo lo e pe la o le I lo na wa u lo po o la unga ku fa ka singa o se la unga foi le o ke faia la unga madiu la unga foi le o si I la api vai pe ina ye tanga te siri pe mena pe mai o le kele o isi pe mai la unga sa fa pe aka I kola u mo mai be a sa unga le I foi ngale vale mari ke ula fa ko mai ia o mo foi la ia lo la unga ko ngari ke unga vale ngala au la wa mari ia ko fa sanga I ko fa le si la unga le si I me I o para malo ia wa ia e peila o so una manatu ile fatu langa ina o le launga foi le Samoa I me tau baliu me fa pena ia tui foi tonu fano fono fo ia ai me se o launga foi ia u sortai au ia ma fowa estaimi ia ta te paso ai na ia ai tu la talinga no po ia e foi na isi vai ko le launga ia foi o vai na foi ia po fe tu to o ai le launga ia e uma tau ia ai le so fina ngalo tau pune fia fina wa to mu atu ta se e lo le vai na le tele per Maro telai seo ia vai ne fa fonga mai le tunu ai me se o tu le to ma le o faiuta mo manu o fale o polo ma sadio na tu I nene o launga vai o isi au tilo I launga pea o le tele o launga le lunga le o penga to failang fainga o fare velave o le maliu fainga o saufai fainga o fapoiponga o le sila au tilo e penua I le tolu ia launga no matamatai e le toinga launga fo ile ai tu mo le to ele ka ele ka fo ka ni le lai u fa kasi le fo ile le ko o male au le fo ai mo mua pa I mo meo o se fa poi fo ile le pa ia ma o lunga le finga wenga ma e fo I fai mai le o vala uri o le ase tau mafutanga wa au ye ai ngalo ku sai amaka ngala wa diskula fa ila ule kilo ia I mala ule kilo ile kilo sila unga le e amaka kusa lai e va kusa fa manu ru ho ile ila o finga wenga manu le tunu bole o vala uria le ase ka mo finga ai ngalo fa manu ru e amaka nga e maro le fa ka kilo ko le fa ka le fu ai sa o ilo ka le nga vai o ne foi vai tau ia wa pule atu la fale la ko ile e fa ka mir milonga o langa la ele o yeise fainga mautu fo ile fa pe pa wale la unga le o ke kilo ia o la e fainga fa mai o la unga fero inga fo io o malo fo fero inga pe moringa o fai fe au io fero inga pe mai alfa puiponga ai ngalua o fero inga malanga ma se au loku e pa wanga la unga le kilo ie pe solo ai fa vai e amakai il forsanga ia so mare o le si kai me e so o mare fa maru lu o le se ava pa au ye ku o le so ya ia pe so ko ile ma
pa i o le aso ma le whaafkai le kua ia umalo lea whakaau o le Wai kasi nga o pepeo lau kilo ngai i lau ngai o whapuiponga ma veo e mo ia e le ia se whapeo le se i vitu fo le po se le e kakaonga e kakaonga amakai i ia lau ngol maliu kakaonga amakai i le lau ngol whapuiponga e kakaonga amakai i le lau ngai kari whaikau le pe ava pero wharavle fo ia po se sa ini ngā kupe, po se posiva. Wai kele ai a mea e a po e le whaingo mengi o lau ngai sa oilo whakalinga wai o le mea piko siri anga ka ua e peo ngai e ka ua pea e urufale se maoka masela. E mua e whakunou kele e le mwhaio ngai whaie se si upopo se si kala pea e le whakunou maoka. Pela o le au mai e i mangia lau amakanga o mele pe e kakaonga e amakal whakuro. Ia. E o ngā poka whaaso i vaenga ia te anga e whakarei ke miu solai. E reo ka uongi whaia o ngā se whamana. O kele a fo kupulanga raro vao le fo e whafonga mai a fo ka pokala. E ku whisiri a po le alsa o Mari. Ma e whaaso le fiafi. Whafta. Ele ngata o le fate tainga na i no uru le fane. Al me lo tu fua i le oris. Ele te tu la ngai o na ele mafuanga. A faila e loa e esel fanua na tua. E ao ina e fatu lo. Wai kele la o falo ngai. O le guidelines anga ya le mea. Kusai e mua o e whatulo. E kusai whakulo wa. Kusai iai i lo upo i la manga. O kei lo inga. O le makua whikauia. O le makua whikauia. Kai ma fau le leia ia. O le makua whikaui le leia. O le whatulo mua. Ia. O ngā fo i la o le o solid whakua. Le o solid whakua. Le o i la ngā e linga whai mai. Pape ole a pule ele ole a kan mo se tangata o lota inga i o e vakula i e ufi ele o naia o ele o isi le la batu tangata o lo waina e tang kan mo o le manga ia ku sai make sense a me asa bo pe aka mo fo le ia ku so le winga na ngar kan wa ele ma fainga sau sisi ia ka inga fa pela e ke due e ke ka mai le fa ia next door ia se vanga o ka ru nga o ia fa ko ai dola ia le wa spa ko era ko fa ngoi momo se ro nga ka ke ru nga le kiri nga mai ko ai no le wa le fa ko a mea se fa mo le molia ora ke fa ku ro ke mali e se ka mai ya le la ke ai foi ngale e ka me la fa la ngo foi e sera inga o ngana fa ele ai ma se nga me be pa ku la ngo se me ia ona lui fo le fa ku lo foi vi au dei ma se le anga na me ku lo pa ia lo foi fi au ia ole a foi ole podi anga io la unga ile di fa solo nga mai nga le ta te do ta tu ia forsanga va tu lo me va pena sa o pori ile taulangi o ai nga mai se ole ia ole sila me ma mai o le pelo le la unga sa boa lo po pela ole na e tau pa u mai nei a wa o fisi kele le ku o fe como é com o ile la unga sa bo o fe tonu ai to o ile la unga sa bo wai e iai si e fai fala vela ia ai ka nga o fui pe kuva e fa foi e ke le va e ka nga o fui wai ia pe lai pe ora na mau se marto ina fo i wa ma vai atu wai fai mai to ina o lo foi fo mai tua o le la unga sa moto to ia ai tele ila to e pe fo wa o te mau o le la unga sa mo fui
Pele ya so to ai lo fue la una ya ai fermento ina ele yo le la una sa mo to ya ta fina to ina foi wo vai atu pe ona ile stato po kalame lo po na ma ua lo po ya o ila ile vai liule e fai mai ai na o fafo po malai e tu to o cha mo tu to o la una ele mo fai ona fai to mun fali ya kailo ya ipo o ye sisi wala uma como se fale cha mo ai o la vai nga ko como mo me foi ngai o te tele foi ia lo po ua ta ua ila to o malai foi ia la fai ia ko ia fa ro longa pe fa ma vai o se o maliu le la fa nga ai ko le la uma to no fare te tele ia ia ai foi la ia pe a si la we lo po e pe ia ma ia foi la to ai wa fare kele ia a vai le ma ia lo kala ku o le vise mari como se fare a pasamo au kala ku ku lo koko e di se be ma o le sila to inga faiga o me foi o fare ie ya o ke lo foi la foi ma le foi ma ia wa ke dinga fare ie o fa fo ala ia o no le o isi manatu foi le timu ma le la ia le ngo fare ie ia ke le inga me i mai le le makai lu mo fare ie la uma mai ai ai pe o facilina le tele na facili ai foi ia tu planga foi o tu la fale la iti fo po fer como ale me tu to o ile la unga sa moa lo po ia o sa una to le mau le tele per fa lo po malo ma le tele ta po kolande wa ia ke wa ia ile ku ko como se faz o ko o fa fo malai o me volea ka kilo ku foi le voi ka kilo ku pen ka fai langi fa la velan killing fai samo en me se e kalesia pe o inga wol maro ke o subir fo porque le a fa lo nga la kilo a fa fa le ku mai ko se ta siang ele kai kilo skula fa le or mar ko mo ko nga pa yese la un fai fa lo o fa fo ai o war ko ai o fa fo ia ai ka voy a ngai vai ka ia ka ko mai lola mo le se sengo e fa penga fo i ngui ko ia pia penga i ngui ko i ai a olo nga o i hor ki kele fo i ala fo kilo i samo e ki nga po i le hor kele ale kalesia o le fare kele o le mo ko o le ngadu la wa kilo la ku war ko fa ia sia mo ku se ko se mo to le ngadu ai ao mai lo ia pia o pia le ka blanga fo i fare ki kele e ko ngai makoma o ngana le ka kilo i lo ko o mai ele o lao se fa poiponga se fa kai kainga se fa poiponga le o fai como o ngi ho fo i o ngana ke le ainga en ko o la sanga i kua la ko ia wa ko ai o fa ele fai no curso ole kalifai mo fieringa o ko ai o fa ele mo sala ai aka ko amalanga mai lo ia ko fa ia se longa o sui vai ngol kau ia ole ai ke len kilo o fa fora ko pe ao nga o cambio kau ma fa pe ao fai fa le lave vai fai ai fa ie me va penga ai ao o nga fai fa poi ponga mang mariu mang me foi fa penga ko ngo horkel ia la ko ia ele o se me ai ele fa pe o se me fa ku ka por kala mesa ia o ese foi le sui ai ngor kau la ko ia wa o le fisi ia are ko va feranga nga fai fa lo longa ia o ia asa mai lo kilo ia yo ke le o ia nga pe o nga fe kala ile kulanga le o mo fa le ia mo fa ai nga lo ile il fa le ia la mo fa le fa nga lo nga ko mo ko nga se asa mari mo se fa lo por ko mo ko nga ko e mo ko e fa lo no o fa fo
Pafua. E se fole suia inga i o le soifuanga ma le kauringi vai kau. E ar kari whai ngofia ar ka ua por kalame o Pafua o Malo, talai. Ai e por kalame nei fia. Paskai Le o kai i le mai liu lea. Ya, pe o le sile me le na tele la fa sili mai ai. Wa le fai mai sa mo le fui. Ma to. O la so weta o fi lo ko i la unga sa mo. I le fui ma to. Ile ale Yo are fai mai sa mo a ku sa pe nga lo ko ke ku wai o i ku sa pe nga lo fui. Ya fai mai fo isi. E kaunga i sau koko mo sau fui. A re sau koko e re sau rau. E ia ke wai ia e se fo le ia ka ilo wai e se fo fai nga iskula fa o iskula fa nga le fa kau al fuela ko i ka o vai le fa mo le tu e le se koko a fi vo e su se koko vo ile na ka o koko lau ia ola o ko a mai le la au nga le se a mai le amo ade se vai ande fa fo mo le tu o ke le fo ia o le suia inga e fa lango ai lunga kuna fale ia ilanga longa sila fia e ko ai fa ngo mengi fa longa pe fo ngo fia e o me ama kau por ko ama fu ia pe o kai me fa longa me la uma ka wanga o fa kasi me lu ai mana ia e ka ia kai lo ia wale a fia ma was ese le tro sa le la pa te yo le ko manga kua wa yo ma ka ko kala me fo kala mo inga mar ko inga vai ke ko inga ele se la unga sa mole le fui usa pe le so fui ngalu ku wa fo mo ko ya ngai la unga ya la ia le e sto inga fo yo wi wa ya pe fo na fa ilangi le fo lo ngai ne to sanga bayat ya ora ka ka miro oi awa e si vai ko ka po kala me ya kai le fu ka fa ni kai ya o le si vai nga ro po tele na be si ai me ne yo la uma o le me le o se la uma ya vai ari ya ngi fa bella ya mas siamo beo kapua inga ai ngarua pe ko fa pe ko rimma kai lo pai seu kasi nga fa se mere ye o fa le si makai wala seu ana ele pesini ona ma fu anga era inga seu ara ore si ko inga e aro ma se wa ki se whatever le aso para kasi na ele yo le roko no fam kalanga o le mafua anga nga ya la inga senge me le kapwa era falso pe ko rima makai o le ai nga la ngo fu mai ko o so mai de si mai se wala la ko ya ko fe la ma fu anga le no mai se wala no por la ma fu anga le se ai au ma lo me mai se nga la ngo fe ko se o ka fe ya fa wa karenga ya malo talai ya war sili ke ngare ku lai mai o fe ko war be ka wa se war la unga sambo o fe to war ba e ngora mai tau se war la unga sambo ya pela le wa talai e lo po ya e se voile se wifo ma ufia el venga se voile ese uo fa so le wari ia so fa ilano ya ai peio ola wa ia lo po e tele na seure la uma i mo fa ya mo ina fa ya
mai se o ngafa ta oto nu ma fi anga mo le tatu I ma vaenga mai se o tofinga ya mai se o ngafa mai se ngafa o ngafa e tele na se o lau ole vaenga no ma dua I lau vai ai ni mele na se o lau ole taimi foi le fai mai ai ia fa penga ai se yeah taimi foi le sa o le lau ma tanga tai fai mai le fa tau lang yo lu ai fa no ko pula fa le se singi fa penga la fai mai o ina tonu ala se o le lau le pe ba vai nge e se mai la ko ga se nga e mai po se o la na ka se o le lau ga se wala walu ma ku wala ai o lo nai lo po o le me tonu ana e le se lau o I foi la e ia le se lau o foi le se o na ua lo fai o I tau fai mai ai le o lava ta pena I fa penga le le se foi le se ua lo fa foi le vai mai ia ua lo fa o manatu atu nai tu ma tu la o venga o se ula nga I fa no ki o la ma ga ia ai la ko nga se foi le se o nga fa e pe la se nga le ke nga beves ai mai se ala mo se o tu poile ia la foi sa o la foi le o ka pega mai foi o ia ka foi ia lu ia la ia le o ai pe o la una vai ai lo foi ba vai ai me fai sa mo ide mas se foi sa mo e se wa o no fai ya o fai ya ta otto wa no ma fi anga e anga I ngafa sa mo mo suma ia mai se o le ta pena foi tu la fale ia po sa ia I foi la uma ia ona o solo la ia le ngai vanga ia alo fai foi singa kama fai la sa se o venga ia o le so nga be I o foi ngai e fa mai foi la ai se o ngai apo mai na wa ka I dos ka venga ka mo se ai apo mai o ngai lo la ia singa foi kula fali o la ka ke alo fa ma e fai kau le ngai kala ye se au ma ngai fai kau le a va pe o fa ponga kule le a hoile le kula fale wa sasi pe se fa pe nga ma ngai re upule e alo fa mama fa kula ko pe e ka wela nga ko le fina nga lo kula fale le winga le upule o ma fa kula o ven ka o mai ya ke o la ele me ngai se ele ma fai ma ele ma fai ma fa pe mo ke ngai se ma ko va pe io ala fe mai lo pa pe mamma fa kula o venga lo fa ia la ironia ele me le se o la ele pa o mai ma ngai me wai ke le usi fa lo pogo e go fa ngare o pule o vesti le winga le upon ma fa kula ne ngalo ele pe en go fa ma fa foi le mala mala ai ma ngai ala le fa kaule ela ngai fa pe e lo fa ku lo fo se o ma fa kula o venga ka o Maria ia lo finga ngai ro le e la nele sa si e fa mai so le lo fo ngai se fa pe o munde sa le o pu foi la e lo fa o fe eu vai le se fai nga ka ciao le lì a se ora va la ya la so fai fi nga se ele pa se ele mo se fai nga kana ai se va nga as nga ka le fai vai me ala I wala fa ia koi do la ia le wala ko nga ai o ta to mo nga na e ia upu a fei foi le e mo mori e fe pe la nga ia le to nga se nga ia ngai lo foi le o e le la pick up mai o nga pi mai le mena a le o ya kwa la ya dua e ka nga pe mai ia ai ma o mai la upu na fe ke o se o ma fa ku wa lo fa o ki ya ho pa ya ku o ko pa ya ku ro ga ro la ya acha o ma era upu le
E kusa ole kule la ya fe yese me ola esa si mai. Mo ile. Ele foi nga kusa o kuse upo. Io. Ele mo fa. Ele foi o que foi kusa o isso pega. Ole so finga no wa le ka ye va nga le cheo. Por kai mi vole o la wa fai fa ka. Ya ole o ka ye i va nga le. Em fai ele la uma ale ainga pole ka le sia le seu se fa ka le fa. La so finga. Ole wingo la talinga lo pole. Oi kanga ka le seu mai o kanga ka o mai. E kanga ka le ku po fa la te pa kai kainga va pe o inga lua le ku po fa po ponga le wala fo mai le ka le sia. Ma muam pule fa ka ala uma ia fa ka ala o seu mai e kanga ko le ainga o le ase o la so finga ro va. Ia. E ma fai se seu fa ka. Ia, e ai le toi ngā me tupu i nā o ngā o le fo i lea ua whaisina umi. Kusai e ui a o le sibaloa. Ia ai lai pick up a koe e kula whalele kuma ia inga ngā rua. E sere mene la handua ngā ien mene, e whalonga kui upu e whela fua. E leo whekaupi, e unga vevesi. Ama ua umi kele. O ia ke aula, e ia ili kua lano e ka kaunga mai a inga ngā rua. E ka ua koi o, mangaku ile, ka po inga whaiwhi au ia ua velan whala. Ia ke aula, e leo se seu. O le tu ua lano o hoi lea a pe. Ngā whapa ia iei. Ia, whapa ia iei, e mai ka waku ua loa la ku whakau ma ua o inga e seri me o le anu mai iei. Melea. Ia, ka liwa e po e whaikare ka po inga whaiwhau ia e. Ea. Wāku ka po aso vera whala. Ia o kei lo inga. Ia o ngā o la maua isa kong o isi bea. A le punga mai au. O le a wha ia iare mea re whai. Wera ngā sa o na po. Io. Ai mai sianga ngā me hoi leo o le. Koe ngā me hoi leo le. Koe ngā mai whai ngai pia mai whai kengi. Koe ngai e whapio le whao so me resi resi. Awa lava. Awa ia e la upa. Awa lava ngai e. Ia koe ngā mela ngai o mai lo. Ki ngā ngale lava puru e kalangoa i kengi o whatau. Ia wala ngō whakau e whai kalangoa. E lu ngā la lo. Lu ngā anu i au kawha upu. Ia ai uma koe kua i leo. Ai i lo i loa. E mawhai. E mawhai ngā mai le kua lalo mai ai ngā lua lea e iai le kula pale le ku mai. A ngā i o le whaakau rau whai. O ngā o umi kere. Umi kere. Ia. La tele man whaararo o lupo. Alo. Mako le ua te koe kua kai le. I le iwa ni sila a leo koe kua kai whiku ngai na kako kai. E pe ese si me a whingaro inga. Ia. O forte me kala ka korenga. Ia. Me lei. Ia. O forte me kala ka korenga. Ua. O ka pofua e lo whakatau e. Karango inga nge fiafi e me se foi o vaenga i le lau ngā Samoa maruna whatau tonga. Alo. Ia kongwe. Ia lava foi kai me whaso me le tino. Wa ngau ka foi le. Ngā fo ka le inga. Ia. Alo vatai. Ia. Sau. Ia, whaftai atu lusuka mo le tātou po klaba, le tātou tanu, le watala, le tātou leina, ia, sau fesili. Ia, oro avanoa le tātou leina mo e tolu fitu tasi lima i vatolu. Whapete fia sila fia le kaimi kongo e kakaunga e whalavelave i se launga. Maua lo avanoa lungo le tātou leina. I le nei fuivanga na fia. Fila wale tātou valaua, sao ma lofpo. Tātou tātou valau. Ia, sa foi manguia, sao maro. Ia, se furuia nei fiafi. Of trenga lofpo. Oi, sa foi manguia, to arko. Ia, wa mkwa isilau pasenge serka ko por kalami. Ia maro paso. Ia masia. Ia kulanga tionga o yerka ko famboy boy. Ia sa kalngo ngo bobo for kulanga lea.
los po con el faca o le calicia e pola po se me cau se o el faca o le calicia de la gamba singalo sal malo o se me cau le cau fa pa e ka ko ai ala ga me se faca o le calicia los pom se ao ele me se que lo faca o le calicia wa fa o ya el faca o bonga foi la ko faca o foi se casi la casi e por el fogo de calicia a ko por me ves o nga wa kala baila el capo inga ta mole al capo ka singa do ka mai ka wo ko le vai nga wa singa ba dia ma wo le ya sa ka wo le calicia ya o wa ko fa ka u fa bo li po a wo man ka fa le la ko fa ka atenga fo sa ba ko e calicia nga fa king or si bolo mal fa ka pa ya ai va kasi la ka le nga lu por ka kos ya mai foi ko la no ngai nga ka ko nga ba or ka kos so po al de desila al de desila ka ma yo wa ko fa ya le la wo ko le mai ya la ga se ka lu po nga le ko ya ko bo le wa ko ba so la lu pero si po se be ka ule papa ye a le wa ka wo ri ka papa ye to ka si le me wa ba yo ka ko sorry ai o bai lo le si ba lo ba fa ka pa ye o fa ka na se po le au fa ga ya nga si ko ala lo la pe o ba si nga lo ya sia ali do so ka wo ka ko pa ai pa ye ka ko le o ga so fa ba lu wa ye be fo le fa ba o lo ka fa nga wo nei ko le ai nga lo o le ngo ka pai ya e fa ba li wa ka nga avele moli la nga fa sky yo va la nga te o ole kulaga le va nga fa nga le po le ala ke ko le nga me fa so fo le fom sal malo ele ka me se wo le la ali salo ke le nga sa moi wolen konge o singim ka upsalu nga na lo ile nang sa mo sa fucking o wolen kong bit fola o fa langir ka ma ya ongi Ryan ya nga fo isa makau ko nga ya pun ya sa fola le nga sa mo nga ya siku ya ba sa kile ala ya makai o le kalisia mo le kalisia sa au fie le nga sa bo le sa kai nga fo nga le ya pun o le kasila le makau talu gana lo offer como se woile lau ya fa mai foi lá singalo seu il fa ya ba e foi ya sa au kilo le la ko fu sa ko fel porque ba e fa ya ka wor fa ya ai a fa le fa ya ai a o la awol ba ko o le fa ya ko o le kai bi wa amaka nga i ba fa kai fa lo alo ba wo lungal fa lo o ingala ka ulonga pa ia o le wo pa i mai ai ngal fa lo alo me fa penga ku le lo ingal fa ia ya ola le o ba ko le ba ka ba o ka ba lo fo ya ile ba e ka wo fa ia ai sa me fam kala ngal ko ka le pugi o ra mala ko ya le fo fa ia ya ko ka fo o ka ko ki ba be fa ia ai ko fa me ia a pa lo el fa lo lo bo lo fa lo ke o fa ka mali be o ma ku le lo a ko yo so baila ya o ku nga e fo nga le bu wa mo mai ai a pa lo le fa ia o nga ko nga ka nga ku le fa ia ole si va nga o lo que me caubia ele bele le wolofa dale wigo le puse wolo to belfa kala bele bele nga le ko me caubia de alco ingale ole si ko nga kula fale lo bom sa dole te va ya kwa wa luma ai ku wa kula fale ma lo va kala nga le soli o ele ku i wa e manga kwa la fa luma le la ko ko ba ka ba ko ba
apa yai apa yai famelal vom kalanga ale kamale pun e ke logo fia ka ko fia bawa se mapsaga kanga apa koi fasukai ole womba wa kulo fika yoi ola u fia bawa se mapsaga wa luma alu kua se farpenga ole benga amba kabele la u ka bilo fa pe famelal vom kalanga ko ingole pungi raya toni a faio oi o skula fale ke alofa o lo kaimira a polo ya o fia maua se bapsanga le laua nga apa kama faskaya de I o fo faskaya lo fingal o la le koe masa salfo o la se o lo mako sai fogo kulango le so mal famo boy ya o va ya makulanga fa pega ele yo singa venga mo belo se wala nga ole se wala nga foi ele o se belele tam kalanga ko inga melbom kalanga ole si akula fan ole se alu le be vonga la se uno o iskanga ka pelo nga mayo ora ka po iska ka lele ai so le la nga ke ku mai ofe mai ole ale kasi kulanga wa kasi lawa o solo le faya o solo kala balgas ai ko ko yete va ai o la wa pa ema yo lo sunga nga ku ya nga kamera langi ala fai ai ke ba ka dio ko ku ya ko fa ngo fo le ko ma ke le ala faya Te loa lo fipo ma siao ia a fa malula tu tato sui a faisi pisol tato leina pe mfon fa ma melo fingan fa bon. Ya oi ya fa malo fa te kere. Ya lo fo. Ya fa te kere la. Ai lava no yo ka to. Kai ka wal ko kai mo lo sa ne fiafi. Kai mo lo sa. Ya pa so ya fa tai Tatou maolo wa vanoa ia fa molmole fa pupu mai lo finangalo ona le faisi pisol tatou la wi le ko aku umaka ko le ngai fa tali mai lungo le tatou telefonia se au maro fipo ya ele ni fo vanga le fiafi se ia tu sa tatou la una tu lungo tu le ulu ya alo ailan man le yo finangalo to wato mole mbode se walofa le lanka karmo ngedi do po ya ele ode saudi le la wa lo mo wa wo fo ya ya anga wa se wo kwa le pese map we ko ngala fa ben ngaka nga sa wa la nga se wo kwa mai wo le fa kai ole fa ya me wo finga ngala to we tato bala wa sao malo fipo ya talo fa sono mai tato bala eu vou colocar o sa se lua lenga sao ya vou para se vou mungia mapsua ma se sa le ula ma le para no wa ma ka bo ele pula o le fi ai kau ki boxing ala ngunga ho ile fue marco ko ya o wa pina lai ola fairesi ya ka ko ye po le yam kan ai pa yo la ku ile fio ainga mala ko kama iba po kama mala ko ai ya no malu de so nga ku mon po le ko mala ko ai kai man pa pe po ngo fa ma ku aku sai ya ma upu ya ki oi po le ura ma au va ko ola la kai bi ye le fu kai bi le pero nga mawa fu la pa per ko nga ku wala ku ba ku le o ko ala uma ya wa ye fu ka wala le yo ko ngo ka ro yu nga pipi yu me fa ye lang ko la la ya be fu ga singa la nga fu nga le ki lo ye ku sa ka ai ma ya le ano singa ya ka be le si fu ka wala ya wi nga ga yo ma wa ba ku ko nga sole se ka ko lo ko mua pe ngai la ngo ngai la ko wa ho ma ngai yo si ka ku ni ku la le pia ti ma
ai ga ia pinga ai pinga ia la foi paso me tunu a pise la ngonga ia ar seu lau e kawanga maka ia la ule ka po la le kuala lo me kauria ya uringa ka un kuala lo ia va ver ku kurunga pe a ku ko ngonga ko inga ya la kurosinga kuala lo ko inga la ku foi ko ya marola ngale wo ma pu foi ai mo foi le pomo le ka kuma na kwa Kay mo Alexia After vala mai a tupe manuia ne fia fitasi le se ula unga ye ne ia se o malufipo o tupe Tom tala tato laina tolu fitu tansili mai vatolu ia mo se tanto vala se tasi ia ona fa mata fi fo le tato programa ne fia to se atua lo fipo ma sao Ya, eu ia tato vala fa mal talo Kalofa Como via Alor se foi Afkai mon ka pu mak mo fieri ya so ia wa se foi au ma o mai Tengo de algo. Quedo ka pu ngi fia Ya. O no. O puro melhor se ula un Ya. O melhor se ula un ya que uma lo que le maro kala fo er ko inga ma kongo o que le ka vale melhor se ula un ma o vai fo ye mer sa more fe lo ka que le ka wa fa ki el melhor se ula un i le se e mala malama pe nga ba o fa soa sao que yang eu se makal la unha de grupo la me se wa ya pe a fonga ka we me i me fa ponga ya ringe se ule la unha se wa la unha ngor fa ya o se o me ngor fa ya ya se ule la unha a pa ilo i ka ya ole ku mangisi kulang ya ka se nga wa le se wa ya po me hoi o konga te rol fa kulanga ngamenga konga le ole ku ko kore ma kasi nga awale kele awale se wele a ilu kal kumu ye se u malo si de fio ele ku ko e sa ole mele ki se wa a wa ki se u kala ilu ma falo le si me se me nga ki ku wa ma me nga ku le la ver o kulanga ho ye me fa lo longa e kale si ho den ka kala ngo kal wo e sa ole de ya e alanga ku pure de se ole le mal malama o ka o si se kulo do pu se mari we fai skala fa ka la ye de kale si o le ngu nga o le o mari wala we de ku yo al fa ka o le ngu e kale si le o fa ala ye makama se yo wa ku le fa pe ya o le lu mo nga nge o lu fidu a ku wa ya fa pe o le ku mar ko le nga ngo ka fia se minke o fori mai fa maruru ya fa maruru wa kulanga so fa pengi se va nga fa pe o ka wa fia ya sa mo sa nga po konga a kulanga le so mal fa mo nga ko kisi de fia e pa o kongwa fa mo la so nge de kalesia o le ngur nge yo le ko fa ya se vele o mari ya ayo ko finga ngalo mali di kapo ai mai ai ese kai ya nga upa ya kura ai ale ai ako feiro ai pa uma mari o bisa ku ya ya nga fa mai ya se uso nga e fa pu la ai ai ska mo fa lo lava lo kom sao ya mai ya alofa tu la ko ya sika mar fa nga ya kai la ya Ya, sao malo fipo manatu le tawulungona tanto program ne fefi asia tulu ama fonfana pe ini si vaenga fa monmot. Ai. Ia lo traina los po, ia sa no ai kai o ka ko program ne fias. Ya. Ya la fona sao e fa un marca program. Ya, malo. No sa ne fias ka kai fa kula ngai sao mon ne fias. Nere mga yan niya, repo idi, ha, ya si unire. Ya, sa kway,
ia tātou pukalame nai nei ia o le a se upu ua taulaulu ia o se whamtalaga fo'i ua le tautamali'i lau fa'afogaga Samoa toe fa'afo'i mai i pukalame ai tala soifua i le alofa o le tua molimoli atu lotou soifua ma so matuola ia i lenā fo'i asolua o lo'ololoma mai ia ae mo lenei fiafi soifoia mai manuia ia soifoia sau ia mai se foi lau talenga lau po ia manuia tele nei fiafi ia soifoia soifoia ia lo fatu manuia tele nei fiafi manuia fiafi amnga nei vai aso fa soifoia ia ole tanto por kalamele na pe ona ia le tautua le radio Samoa fululima i vatolu amo ia mai se foi ole tanto por kalamele le va filfili ia pe ona masani e foi ia ni foi ia fiafi mal tulanga pe ona ia le tautua nei tamali o le tanto te no pe ona ia le tanto por kalame ia o le va filfili ia mo le nei foi ia a fiafi lo na songa fu manatu le lo fo mlanga le o le tua o lia le solo le veso asau ona te mo si sona fa poponga ia o le tanto va filfili pe ona ia le tautua lo po ia ma le uso ia siao le nei a fiafi ina ua tasil minuto na tano le tula eva Ina poisa la faina o bote Te paila tua sibio polu peo te ino atu E la ona au nea o le dono E o le la au e sua marire E o le suka mai silie O te kua nei e pia i tatanu o le pare marire Stay my darling till far Tini leo tiele hanoi Lengalo na wami o papilo Te manatu ala umasan Tele le pamata ni tani e topa oe Te ola umele totasi Security, pero ese momo fiti, se o bolo momo e moe base ao fate atabe. A esse gamai se você, e se mobilito si mano vai vai, pero nem vai a você telefone. Say my darling, don't cry. Tini leo tiele nanoe Lenga lona wami a papilo Te manatu ala umasani Te leile pamata nita kito paoe Te ola pele totasi ia lelei leua tasil minuti o te leiva ia manatu fo'i o le fo'a taunuk mai fo'i le taualunga o le tanto por kalabe ia pi ona ile tautua sunga ile whaafengainga Pastor Alessandra McCarthy ia ma le tatu a Reto Leola ia pi ona iei ia le nei fo'i a fiafi ma le tautua a lana au auna taualunga ia tanto por kalabe ia pi ona iei ia le nei fo'i a fiafi o lona a songa fua a solua a solulu leua tatu iei le a solua ia o le tūlanga lalena tatu whalongolongo ma tatu whaafonga le tatu tinu sina upu whamanosi mai lana au auna le nefu vanga ole a fiafi whatalo whaturo sunga whaafengainga manosi fumanuia alo whaaftaila wa mo lava no sau ia wa au naia le lava no u tuina mai e wa foi se upu whamanosi mo i tatou ia tatou whalongolango whamoe le ngang pa ia o le atua manuia ai mea uma whaatalo whaatui pa ia o le tatou atunu yo na tulanga falupe me se la foi nga luenga pa ia le tua mo la tu fol tua ia tu foi me se fol tua mo tosi sa wa sa to mai tai se o la foi ia lo fa nau ia fa ta lo fa tu ele compagnia le jo radio Samoa ta se le mai ko tolu amo ma no le nga lue wa po ele le aso o to nga lue ia pele le lo fo le tua i lo to fua sauma nisi foi o to tuta fatas e mo pele lo
tele mo fa malosi so mai lo na nganga mo tātou paftai mo le no ia le nei fiafi tātou proclame a reto leo ia tātou masani ai le nafiona pa ia le leon tātou whamanatu te tonu wa loa na silafia ia le tele o ma ta upu ta ua le fionga ne tua te ia laina ai le soifua mo le tātou wola ia a le whamanatu ina foi malongolongo pui le ina le tātou whina ngalo malangona ia ngalo ia i tātou ia misi fo ina i along whanau la tau te le i maua ina ia le wa onga fo nei sa tu talinga o tātou mātua ia o tātou talavou pe ua pisi tanga te ngā luenga ia ma le pisi le nei soi suanga ia wale maua ai le dava no fo nei ta noa i whanau pe on tawai ia tālu mai mole tātou mawhtanga nei taiao, nei fiafi la halo tātou te whanongolongo le fionga le atua e pei ona tātou mafutai i le nei fiafi ia si o tātou te talo lo mātou tua, lo mātou te mai e vi ia lava lau fio ona o lo wanga le lei mo lau tau singa mo mafua ai o la mātou whaiwina le nei aso umi i se au mga luenga lau whanau ia o mātou tue wala watu mātou mafuta atu ia teita ina ma e mafuta ina i mātou i toe teimio le nei fiasi ia lei to fama ta otoro o to mam tina meisio o ainga te itas mai ngā luenga o le nei fo yasu ma to talo ia tu mauravi inga i lau fio o oe lava le tama ma to te au ona ma to whamanu iai ina ia manuia mea uma wa lo fina ngalo lea ina ia whanene ina lava lo swafa pa ia Lea te talo, ia te tai mātou, ne fiasi lau fionga pa ia, ina ia o oiso i o mātou loto mo whina ngalo, e tā ua o lo feta lai mai. Mātou wala au e ala ia Jesu Keriso. Amene. Peo se upu mo i tātou, ne fiasi o le upu masani, e maua mai lea, o le upu o le poto po le ata mai, lo maua mai lea, tu se fata oto e ron fra upu mua. A se utu e whaita wina nai whai upu ia mai le lima e o le fitu. E toru nai whai upu. Tātou te toe mana tunatu ia i le tāua o le whingalo o le atua mo i tātou. E whaalongo mai le tungata. E whaalongo mai le tungata poto e tupu ai pēlo na poto. O leo mafau faufoi e mua e ia le poto e pule ai. E la ngona ai le whata oto o malona whamatalanga. O upu ai po poto maala tau upu lilo. O le matau i le lii o le amatanga leo le poto. Ai ino le tangata o lea i le poto ma le hawa oina. A tonu e le tau whamatalaina le poto ma le ata mai. O tātou masani i le upu e tau tala pe i ai, mātua, e ala fo i le a wina tuai whanau i a maua le poto, e ala o na awa wina whanau i tala o ngafa o ainga i a meisi o le tomai i tanga nuu ma le whasa moa i a maua le poto, o mea uma o tātou sailia le langi nei mo o mia le poto ina ia mauai. Tele o mea uma lo tātou o ngā lue iai o le wha moenga ina ia iai tātou le poto e mawhai iai o na
whaatino ma whaatau nuu o ngā luenga a wāle manuia o i tātou. Ai ore, le upo le atua wa mai mo i tātou, e ao le tātou manino i ai. A wā tātou tu e whaalongo i ai upu i e whi upu e lima ma le ono, whai mai. E whaalongo mai le tangata poto, e tupu ai pēr lona poto. O lona winga, o le whaalongo atu, e le whaalongo le whai aonga, pe whaalongo e lautama, pe whaalongo i le mutai o le ainga, o ai e whaalongo i ai. O wai leo, tā ua mai seisi e whaalongo i ai. Ai o le tuspa ia lawa lātou, o lo tau tala i le atua. O le poto mai le atua, o le ata mai mai le atua. O le ua mawhau foi e maua e ia le poto e pule ai. O le fionga le atua, tātou te maua ma mai mea umalawa i le atua. O le poto, o le ata mai, o le malosi, o le ola, o le alofa atu isi, o le loto whamangalo atu isi, le nganga soani atu isi, e mo uma mai ai le tua nei mea. Kele o tātou wola ana i le tua, tātou wola taritonu o le whatua tua, e maua mai le nganga o le tua ina i o tātou wola ai, ma tātou wahamio ai. A tātou maua la mea i o loa mai. O na tau poto ina ai la leo le tangata. Ina ua ia whaia le whilangalo o le atua pei ona whilangalo i ai le atua i tātou sāwawari tonu ai. A tātou whai fo i le alofa. Tātou whateitai le alofa o ke wiso. Ona tau fo i le o tātou o tangata halo lofa atu isi. Awa o tātou whateitai le alofa. Peu lausu stai. O lo tātou iai. E mo o mea la i tātou. Ona tātou whaia mea umalawa o whai meile fionga le atua. E tusa ma le whirangalo o le atua. E leo le poto, e ese le poto whalalangi le tātou te le ilo kamuta, le ilo insinia, le ilo suatusi. Ia po e ilo nga lue le bank mo le te wino tupe ma tūlanga. Ese la le poto la. A le poto whale atua. E aon tātou sa ili le atua. E maua mai ai. Ai tu tonu le tuspo ia. O lo wha malma lama wha matala ina ai le whila ngalo pa ia o le atua. Ina ia o tātou manino ia i malma lama e maua ai i tātou le poto. Whai mai lal whai upo e ono. E la ngona ai le whata oto malona wha matalanga. Ia o tātou maupe o tusini e whata oto tātou whaitau ai. O la me wa ta uane tu se fata otro le proverb pole ai a te tonu a fa samoina o se famatalanga le tai winga tusa i le sitala parallel o le fa per ta ni ho pe tai ta ti fata si ya me ya tai falling es famatalanga ai o lo tau fai fa mamla mai se unga po se tali o se mea i tala ia lua lo fata oto malesitala ina ia malmala ma atili hai tangata fai mai la a langona i tātou fata oto o tala ia ma tala fatusa o tala fa malmalama ona tātou langona lea ma tātou malmalama i le whamatalanga atoa o lea manatu po lea langona. A whaila o tātou nau e whalongo i le saunoanga ma whetalainga le atua. O lo tuina mai mo i tātou. E mauai i tātou le malmalama atoa i le whamatalanga atoa o le alofa o le atua. Pei fo e whamatalaina le maliu ma le toi tu e Jesu Keriso.
le mawhai talia e le tangata Iesu Keriso. Pe a whai na te ele o malama lama I lona whirangalo ma o le whaataunuina I Keriso o le ngā luenga tūtasi nei e whtaunia. O lona soifua na tuina atu e ui e le e aisana ang sala. Whain mail tu i e le aise ila, e le aise ang sala e tas. Ai na avea o ia ma ang sala. Ina ia tauia ai le ang sala le langi. Ma wha mahangalo ai se o te ngata o le langi. O e ua la tau taritonu ma wha tua I le suafo Isu. A o I le tātou whaalongo ia tala ma tātou I oe I ai ma malama lama ai. Ona ia I tātou lea le moni o le whamatalanga o le tala ia Iesu Keriso. A o in tātou talia ma tātou whatua tua ia. Wa ia I tātou ato toa le whamatalanga o le alofa o le tua e ala ia Iesu. A tonu se whateite inga lewa o mai lo maha whau whamatala inai. O mai rola e whai upu le fitu mai o le matau I le aliki. O le matanga leo le poto. Whau whonga le tātou au whaf, longolongo le neo siasi. O le atua iai le poto. O lona poto na whai iai le langi mai le langi. O mea umanava o iai. O lona poto na whai iai oe le tangata. E whaatusa I le atua. O le poto o le atua. O lo tu mauai mea umana whai ia mai le amatanga. O aia mea, iswhateita inga. Na whaia le atua le lae osoa e le tae ai ngoto I le asiasi. Le iai se teimi o e soifua ma tātou ola le fia se lautu pulanga. O tātou maa wei se tala e le ioso le lae le tausanga lente. Pena ngoto wha o ngā tutonu I le awa uli le la. I nai masina I le ai. O le mea na whaia I le atua le la e osoa e to e ngoto atu I le asiasi. E o mai I le neitu pulanga. O le amio le nā le la. O le nātura le nā le la na whaia. E oso mai, e uin tātu I loa le osoa e se la. Ia tātu wha manu manga na. E osoa e le la. E ngoto atu le la. I le aso, ma le aso. Whai mai la le whai upu. Ia e matau I le atua. O nei upu le tautala atua e Samoa. Sei tulou, le whaafonga le tātua. E le lia upu. Ai ina ua. Te talo ma futa I le atua. Ma ua o ina ai tātou e le whilangalo le atua. Ma ua tātou talia ina ma taritonu iai. O le poto le nā mai le atua. Lea o tātou oa oa I nei for le seupe I le upu. Ma o tātou tala noa iai beuse tātou poto. Ai le ai. O le poto mai le atua. Ma ia whaamatala, ma ia whaamanina, ma ia aoina I tātou. Ina ia o tātou poto. Ai whai mai la. O le matau I le liki. O le amatanga leo le poto. Ai ino le tangata o lea I le poto ma le hao ina. O ai le al tangata o loo watua ina I le whawat valea. O tangata lea aonga, o tangata ua moe umi, o lea o ai o whaatau iai le upu lea. O le fionga lea le atua. O le tangata ua ia le talia ina le atua. Le whai mai. A ino le tangata valea I le poto ma lea o ina. A o le poto o le mea le atua. A le ia I tātou le poto. O lona winga te leo talia ina Isu. Te leo talia ina le atua e o le poto. O lea la I le nefiasi. E au ai o le tātou. Ma nino le lei I le whirangalo le atua o tu ina mai mo I tātou. E pei ona au mai le whai upu e 5 ma le ono. E whaalongo mai le tangata poto. E a whai teritonu ma whaatua tua I le atua. E tupu ai pēr lona poto. O le o mafau faufoi e maua e ia le poto e pule ai.
le si ngai upu ia e pule ai ina ua ia te oe le poto e le mawhaina e pule pa a le se poto ia te oe e le ai fo ei se mea la e whasanga i te pule iai ma e ai e te le i loa le atua o le ou le poto ato toa o ia tufa mai o tātou wolai a whai mai a whai e tātou te talia ina le atua mo tātou mafau fau tātou wolai ona ia i tātou leo le pule o le poto tātou te pule ai ioe la le pule te le pule ina ia e suia ai le poto ai le pule e te tala no ai le poto pei fu na utala no atu le nesias o tātou tala no pei o tātou poto ai le poto mai le atua ta ua tele on tātou mana tu natu iai ole famuriang fo ila le atua ina ua mawhai ona e au ili ina le whirangalo le atua i se au wala whaingo fie ina ia maua lo uso mo lo tua fine le poto mai le atua whaingo fie le whirangalo le atua e leo au mai e se au wala whaingo ta au e au mai se au wala whaingo fie lava ina ia au tātou talia ina pei fo e o le alofa o le atua o le alofa lava ia ai a tātou talia ina le alofa o Jesu Keriso ona tātou whatino ina leo le alofa peise i o so tātou alofa peise i o se mea tō tino a tātou ai o le nātura le nā o le tangata o ua i le atua e tufa mai le alofa o le atua e tufa mai le poto o le atua ona e manino le iai fai mai ona avea i le ia o ia mea e peise i o ni mea oe o le poto oe o le alofa oe o le ola whaavavau oe o le amio tonu o ke riso ma le tua le onga o maniu Jesu e leisa anga sala ua toe manu malo i le oti ma le tunga mau ua ta'uamia tonuina ai o ia o lea ua ta'uamia tonuina ai o tangata uma e whatuatua i le suafo Jesu ua avea fo i la tātou mo tangata amio tonu ua avea oe ma amio tonu ai leo se tātou ngā luenga na whai ai ina ua tātou manino i le atua ma talia ina le fina ngalo pa ia o le atua ua i saa mai ma o ina i tātou ina ia tātou maua le poto ato toa mai ateia whanau le atua i le nesiasi i leo se upo alsana po o se poto alsana au le fionga le atua o lo tātou talanoa iai e le fai foi na e talanoa iai fai foi ona e a o ina ka fai o ia i tātou le loto maulalo ma le nganga pa ia o le atua tātou te tāla i atuai tātou mori mau atuai i tangata e tusa ma le whaamanuianga le atua i atu oe wa ia a o ina ai oe ina ia e poto i le whirangalo pa ia o le atua ia whaamamulama atili e lona nganga i o tau whirangalo mo tātou langona le lava whirangalo pa ia o le atua i so se mea o tātou whia mauaina e maua uma i ake riso tātou talia ina Jesu i o tātou loto e whai mali i mwhaola o lo tātou talia ina le nā o le atua tolu tasi a wā o wheta lai le atua o lea lofa mai i ata wa i talia ina lona alo e tō tasi o Jesu Keriso tātou alo lofa ma whātutua o Jesu Keriso o ia o le atua liu tino tangata na maliu mo i tātou o le whirangalo o le atua pa ia
ua vea ai tātou māmi o tonu, ma ua whaolaina ai tātou, i le poto ato toa o le atua. La tātou tatau, lo mātou utua, whawhitai tele lava i lo whiringalo pa ia. Whawhitai lau au mai, whawhitai lo whetalai mai, whawhitai lau fionga mātou te whaitau i ai, i le aso ma le aso. Mātou te vi ia lau fio, whamanuina oe lo mātou utua. E le lava mātou upu, e le lava lo mātou taimi. A le nei fiasi mātou te talo, liuli walo mai au fonga, sila mai lau whana. Mātou te nau atu, ina ia o mātou maua le poto mai lau fio. Teita i atu o mātou loto, ina ia mātou talia ina, lo fina ngalupa ia, e ala ia Yesu Keriso. Ina ia avea i mātou, ma so o moni o Yesu. Mātou te whaia ai lona fina ngalo. A wā, o le fōringa ia, o le tangata wā lofa, ma tari tonu i lo suafa pa ia. Tu mauravi inga ia te oe tama. O mātou te talo e ala ia Yesu Keriso. Amen. Ia, ole, sa la ngona la nai le fiasi Samoa, lau whaafonga mai, hawhtai tere lava mole, nei teimi, ma lau teimi whaavanoa mai. Ia, vi ia ai le tua, tālusia ia, maua pēr lau tau soifua malolo ina, le mawhau tonu mai le li, tātou teita iat fo i lau malosi, i le nawa iasu, tātou tue mafuta, pe atu sai malona whirangalo pa ia. Le nei teimi, au te whātua whāwha soifua ina, le tātou o te nuu i le nei fiasi, soifua ia mai amanuia. Ole vi inga le nao le tua ia mai le e ka le sia e whakasa mai niulin. Taulunga tuaile tautua ia sunga le whawhiangainga po le au na le tua. Pastor Alessandra McCarthy ia pe o ne ili tanto por kalambe le nao le areto leola. Ia ile nei fo ia fiafiolo na solua tanto o lia mai le lofa maranga le leo le tua. Ia anga le lifu ile tua i maro longa pastor marfa le tua ia eti. Ia manuia fo i fuanga meisi o fi au mangaruenga o le nei fo i vai aso. Tanto por kalambe nao le atu e fo i mai. Ele tula ia Eva. O le asolua o le vai aso asau. Tanto o li le ola malamalo si mai le tua. Lua se fulma le valu minu te tele tula Eva sina tanto musika te fa filoi ma fa tano fatuai.
Tātou tino mau mo le tātou por club me le fu ia fia faisi palasi le tibunga malulu mo le savili tātou lo ngā lulue malul fa malulus.
Se fonga mantango fiele na le oski pen ya badisi no fantunga mota tau le ne fuvanga la fiafi. Fa fele yatu ya le fiu talamoni lunga le tanto YouTube channel. Fa tele fata simai. Fa fele yatu ya mfabanu yatu le ya fiafi ya sua. Puatu ua palaisa ya Petrika. Malor se fumanuia fa tele fata simai la lauta waifea. Le maumale tanto por kalame ya le ngata fo ilea. Patalo fatu ya Ola Lavanese, Malor Soifu Maria, Loi Isaiah, ya ngata foilea Colette Brown, Malor Soifu Maria. Malto telo de tato woma paanga, Tiula Yuli, Malor Soifu Maria, Ripano Ila Leo, Taylor Fatasimaili Nefu Vanga, Ole Afiafi.
Ola si fonga matango fio le tamai tai ya matalena. Ya ba nisi nao fatfatunga mo tatou le nia fefu fatalo fatu se wole mafuta mai India. Ya Samoa na putampi Alo fatu fatu si mai fa mai la was 4 minute te ele tolu. Ia I ingikia ia lo fatu mo e fatu si mai manuia foi lo mau inga ingia. Ia bipio fe au po ngiso aruenga o efianga ye yoi ya ai o kisonga ai kalingi ki we ma ia inga ya wa o inkie kele le roti marikale ya o kisonga ai kalingi ki wa ya la kuisa mo ele masangi le kalo awe masangi le roti ano fantu maptel fatasi mai manatu fa cover fetalinga mafuta mai Florida ya America mai la wa te lu sumul faminu te ona tale o leono ile tai au malo talo fai va vai lewa ala fai fo inisio le atinu oi America ia I fi am ngalwenga pi ona masani ia malo so fu manuia le nia fiafi le fiu talamoni malo so fu manuia fa tel fatas mai le nia fiafi dato pese ngole nia fiafi me o mafutanga e mafana ia ai pawale mafutanga o te loe mafana ia tatu le temi nei o mafutanga matua mafana ia e ufo ianga pi opa ka ko le fanga miso temi e le mafai o na ave siale mafana ia o le lofol tina po le lofol kama ia ngisi foi kemi sili atu le lofol tama na irutina ia ngisi temi sili atu le lofol tina ile fana unai lo le tama lango kama ili si kemi pi fa kau poe fingola ko me si kemi se ivanga na ia wa ia tina fo ile lewa tu ata miti yo ko ilo le pe fo ile lo fa si mamao le mafana ia o temi le nei la ia se si lo fa mafana na ilo le lo fo matua ia o fa ia ile lo fo si to lua ia te oe e fu ale ke me fai ma se e lisi ke e se afengo ngi me o rofa yo e maka ukia le lo fai lisi ke me o lisi ke me ka fiu e su ele me o ile lo fo o le lunga moenga o ila lo moenga yo ke fiu e su ele lo fo ke o kula ka mai oi se si ku le la lo langi le lo langa fo o sola le mafan fan a pa wanga le lo fo se le manga yo le mafan fan o le lo fortina ile fana ia po le lofo matua ia ina ifana upe ona ia tatou tulanga la na ile ni fe fa pe we ka fa longo ko sola lo lofa ia ka ku mai lo lofa fa mo le sia fa ko ia ngi si mafukanga ai ka fa le ka wa ke fo ngi ke minga mafukanga o ke linga ka e king fang wa or ke le mafukanga le we o ke linga ka e king fang le mele we ka ko kankarango ile mafana o le lofo tina ile na fana e silili na mafana lo fa ile fana o ba ko ile fanga we e sela ko sikaili o le lua ile fa papa ku ka makiki se fulu valu minuto na tano se fulu Italia ita Tarina ia e iloa ngalo olo uiloa male mafutana wale au mawatala Aisha Natama Saliyai Aisha Ona Ome Sa Almai Wasiliyai Leoti Nailo Leona Mai mau pe a
Mawai aso le tua io nata e aishea nata masani ai e aishea nga ome sa e aumai Silia ileoti nailo oleona maimau pe ana elamona Ile fangata ai sabia tafatufa la tamamai mama ingala tula fasa umanune umanuna ia mutia Euina amiole angaya ita Aishea natamba sani ai Aishea nga ome sa e aumai Silia ileoti nailo oleona maimau pe ana elamona Aishea natamba sani ai Aishea nga ome sa e aumai Silia ileoti nailo oleona maimau pe ana elamona Aishea Malo soy fua, ol si fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima ivatolu amo, se kia Radio Samoa. Avia maua sofsa, Omega ka, diana lowi moa, Omega ka, sabaleta umofie, Omega ka, fili mailo ile Omega ka. Omega Cars, lua selau Kepetis Drive i Manukau, pole telefoni o iwa lua vitfitu lima valu tasi lua. Susu mai Manukau ne, Omega ka, umalole keisile Omega ka. Talo fa Samoa, wa ule ne yo kas futialu, awal suia ngila wa ule kio. Aeva eva mai ina se fudu lima iwa kolu, amo, Radio Samoa, bevela a. Solo una lima fai vai telena tine yo le alofa me we lai ua emo tu tasi mana tu alo si au kapani manu ola tai ala ua tau sani o sole na sulu gile la lonani so we are oela
Tumaulofa maoni Yawe mausia o ile oti Ola walofa Ola walofa Jofa Sia te fatua momo pe ava ai atu ile la ua motu ai au no fono foi se atu mama papa solo ai o te mafa Matau su e mari e o se ala e mawhai ai o na matala tala se ta si ua pele i la ua nana Watoa nei ola se putau sana Sauia oela upele topa Awala bone i whangaroina Pimea umala masata whai Talua i la male nei masanina Tumaulo wha maoni Yoe mau se ia oile oti Ola walofa, tofa Ole amanu a e penia tuha piti ole a whaia Pe alu e ta whape no pohile pale Tau lava i na whanga no varo ae Saula i ana upele sini e la ula whala no se O la upele le kulale Tofa soi fua ole au foie Sauia oela upele tofa Awala vare i whangaroina Pimea umala masata whaia Talua i la mole nei masanina Tumaulo ufa maoni Yawe mahu seria o ile oti Ola walofa, tofa Sunga o wheka whakau e lo kawale fo maunga Max Ila. Senga uka amilo i au kilani. Mo koe foi mai lawa i o Tara i le Tire World and Auto Limited. Lea ma o aiso skoi ngā meg ma pa uka awar. A ole me Pico City. E ngā le lua lima ka alalwa i aso le kokong. Le Tire World and Auto Limited e te maua i ta awale ma pa utau ngō fie ia New Zealand antoa. Mo fo i se ti mag wheels mo so se i tu ai ngā ta awale ma le telo isi au unanga. Warren Out Fitness i le na ole se fulu tala pia i wha i lo i eina e wha afafonga le Radio Samoa i nei wha abitoa. Talia wins quotes, Q cards, maisi. Walau lo le Tire World and Auto Limited i le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia. Leo atula mai le tātou taimi le nefuvanga la fiafi wa toi ono minute le tutoyo na tālo leo le tūla ia e se folu ia mau manatu le tawalunga ile nao le tātou por kalame le nefuvanga la fiafi. Ia, whaafitai lawa fo i le tātou tunu ia le whaata simai ma le talieina o le tautua le Radio Samoa i lo maota mano lawa. Ia, mo fo i le nei avanoa tātou te mafutai ma wha au au le tautua le Radio Samoa i le nei fo ia fiafiolona a solua ia peo na tātou au lia mai le lofa malanga le leo le atua. Ia, manatu la tātou tue whilo i le asoa tai au i le lofa ia pe a tātou au lia tue siolo ma se malo si a manuia malo longa le neipo. Manuia fo i whea amunga nuenga i la lausua i o le tātua tinu i le asoa tai au. Ia, manatua lava fo i le saunga le mū. Ia, o iei tātou le tau maruru le ngata fo i leo le masi se o le awala i le telo taimi. Whamangalo se whamatalanga o le tau tamali i whalo le tua lo whinangalo. Whamangalo mai le tau o na sound si whanua seu whasoi fwoi au. Atu mau mai
poa se i taku